Kardom, solangdo Karbi arat do-an atum aphanta. Pini labangso video kevang akaprek athe lapu aphan kali, isi ningduk kachepaklang aphansi vang. Non ilitum isi birta longlo, inut Glinson Dera pu abangphu, mate alangli ke inut lo thanbanglo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen lo thanbang atum aphan kelang kapangkre, alanglitum kachelongvek nangji abainong. Chiklo jon 15 lengdet aphi setame alanglitum aphan kipipedet ajok ilitum akorte Glinson Dera alangli kamatha kesik ajok keso longlok pen pini labangso apirthe pen alangli chi-o nangkoklo. Lasi labangso aputhak ke neli ahin pen setame ningduk chepaklanglo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame sodak pen pinremlo. Ilitum pinpur dam me non ilitum theklongji. School aphan setame Sumila Ronghangpi apran chipinanglo. Ahoi kacheraikomji aphan setame inut Bidya Sing Lekthe pu abangphu, alangli forest asai kam alongsi klem, alangli setame apran damnanglo. Non lethot pu setame Glinson Dera pu abangphu bainong aphan alangli apran damnanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum lapu-an ningjoinolo ma, lapu-an aning kahinolo ma? Karbi arat, ilitum akorte, ilitum angjir jongsi apran chipipe pulo tangte, bainong ta pipe, apran chipipe pulo tangte, ahoi ta cheraikom ke apran chipipe pulo tangte, school ta kim ke lapu ma? Ajat ason aphan ta ilitum atiput chipinangkok ma? Bang ko-an a-Karbi atumsi ilitum chinanglang? Bang ko-an akorte si kachelongvek nangji pu kachehang kipipedet ajoine apran chipinangpo? Karbi Anglong Autonomous Council kachari Tuliram Ronghang akehai, nangli Karbi kali ma? Nangli Karbi kesung keboi aputhak nangli lang charidundelo ma? Matha un-epinlo non. Ining kangpiklo lapuson Karbi Anglong Autonomous Council atum ilitum aphan, Karbi atum aphan lapuson nangkeklem abangke. Lasi mo non aphi lapuson badu arat chari song japo setame nangklemkledetji aphansi neli ahin pen choningri padikrim pensi labangso video ington-ikkoklo.